Yiwen n lferḥ d ameqqran i d-itebɛen ass n ttlata deg yiḍ i temdint n Tizi Wezzu, timlilit n ddabex uḍar i terbeḥ terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer zdat tin n Burkina Faso. D lferḥ d ameqqran, d lferḥ am mi d timuxlelt, à la folie, akken qqaren s tefransist. Akka d-tettwalim ilemẓiyen-agi i d-imlalen deg usemmiḍ zdat yiwen l'écran géant, xas meẓẓi kra, zdat n uxxam aqdim n tɣiwant n Tizi Wezzu, i yeqqlen, ma yella ur teẓrim neɣ teẓram, d axxam umezruy, neɣ c'est un musée. Lferḥ yuɣal mbeɛd ar iberdan, anda yebda yiwen n lmatch iḥaṣulen neɣ les encombrements ur ifuken ara armi qrib ttnaṣfa n yiḍ. Di lferḥ-agi izaden, ami yuɣal d iɣeblan akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, yella-d ma ulac yiwen l'accident i temdint tajdiṭ n Tizi Wezzu, anda yeblisi yiwen wemdan. D win iɣur ɣawlen iɣallen n usellek akken ad t-ssiwḍen ar sbiṭar. Lferḥ ad yettkemmil, tura kan i yebda. Llan wid yemxaṭaren akken mkul lmatch i d-iteddun ad d-tili tuffɣa am tagi ar iberdan. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.